sud de la Syrie, mais qui doivent se poursuivre dans d'autres zones, dans d'autres territoires. Et cela amène, quatrièmement, à ce moment-là, à partir du moment où on respecte ces trois engagements, une mise en œuvre d'un processus politique dont le préalable n'est pas le départ de Bachar el-Assad, mais qui doit aboutir à un processus de transition incluant une nouvelle constitution et incluant des élections. Voilà quelle est notre position. C'est celle que nous défendrons à l'Assemblée générale des Nations unies, avec une bonne connivence, un bon accompagnement des initiatives prises par l'envoyé spécial du secrétaire général des Nations unies sur la Syrie, qui est M. de Mistura, et en bonne collaboration avec les conversations de Genève. Et il faut débloquer la situation. Parce que les conversations de Genève, elles existent déjà depuis 3 ans, 4 ans. Et elles n'aboutissent pas. Et donc la France souhaite participer à ce déblocage en prenant les initiatives que je vous ai indiquées. ئێمە لە جەنگماندا لەگەڵ داعش پێویستە ئەومان لەبیر نەچێت کە بیرمان لای چارەسەری ئاشکانە بێت لە سووریا ئەو هەلەش ئەو چارەسەرش سەرنجمان لەسەر 4 بنەمایە یەکەم ڕێزگرتن لە هەموو لایەنەکانی سووریا هەموو ئەوانەی سووریان و لە سوورینین کە هێزە اجتیماعی بەکاردێنن دووەم ڕێزگرتن و ڕێزگرتن لەوەی کە هاوکاریەکان بگەنە هەموو شوێنەکانی سووریا بەبێ جیاوازی خاڵی سێیەم ئاگربەست کە لە باشووری سووریا باشووری سووریا جێبەجێکراوە دەبێت هەموو باشەکانی تری سووریا بگرێت و چوارەمیش بریتە لەوەی کە خاڵی چوارەم دەرەنجامی خاڵەکانی ترە پرۆسەی سیاسی ليس هناك من شرط مسبق يتمثل مرجی پێشوەختە نییە کە بێ بەشار ئەسەد بڕوات ئەوە مرجی پێشوەختە نییە بەڵام ئەوە قۆناغی گواستنەوە هەیە پێویستە جێبەجێ بکرێت لە ڕێگای دەستورێکی تنوێ لە ڕێگای هەڵبژاردنەوە هەروەها ئەمە هەڵوێستی ئێمەیەوە هەڵوێستی ئەو هەڵوێستەیە کە ئێمە بەرگری لێکن لە نەتەوەیەکگرتوەکانش هەروەها جەخت لەوە دەکەینەوە کە نوێنەری تایبەتی نەتەوەیەکگرتوەکان کە بەڕێز دێمەستۆرە کە لە جنێڤ قسەی لەسەرکراوە لە پرۆسەی جنێڤە هەروەها پێشوازی لەمەکەین کە چەند ساڵێکە لە جنێڤ دەستی پێکردوون بەڵام تا ئێستا نەگەیشتووە ئەنجامەکانی خۆی و فەڕەنسا ئەوێ کە ئەوێ ئەو چەقبەستنە بشکێنێت. بسم الله الرحمن الرحيم. رياض العام الوكالة الوطنية العراقية للأنباء نينة. سؤال موجه إلى دولة الدكتور الجعفري. پرسیارەکەم بۆ بەڕێز جعفەریە. تنظيم داعش الإرهابي قاتل في ڕێکخراوی داعش لە عراق زەنگاو و شکستێنە گەڕێەوە شوێنەکانی خۆی ئەو بکوژانە لە 120 دەوڵەت شەڕیان کرد. فەڕەنسا یەکێکە لەوانەیە کە زیانی پێگەیشتەوە بۆی داعشەوە لە فەڕەنسا هەندێکیان دەژی کراون. ئایا مافی عراق نییە داوای دەرگایکردنی ئەو تاوانبار بکات دوای ئەو کە دڵنیا بوو لەوەی کە ئەو بکوژانە هەندێکیان لە عراق شەڕیان کردەوە و عراقیان کوشتووە لەناو عراقیش ئایا قسەتان لەگەڵ فەڕەنسیەکان کردووە کە ئەم تاوانبارن تەسلیمی عراق بکەن؟ combattu et a été battu en Irak. Les criminels de ce mouvement venaient de tous les pays du monde, venaient de 120 pays du monde. Ils sont repartis chez eux après cette défaite. Ils venaient de pays dont la France. Certains sont allés commettre des crimes, des actes terroristes en France. Ils ont été arrêtés par les autorités françaises. L'Irak n'a-t-il pas le droit de demander à les juger sur le territoire irakien, puisqu'ils ont commis des crimes ici, qu'ils ont tué des Irakiens ici? Est-ce que les autorités irakiennes vont demander à ce que ces criminels leur soient remis afin de les juger ici? La question était adressée au ministre irakien des Affaires étrangères. تصنف اليوم جمهورية فرنسا وجمهورية العراق عراق وفرنسا بولندا کە تەنیا دوو دەوڵەت نین کە ڕوبەڕووی تیرۆرنەوە بەڵکو
قوربانی تیرۆریشن چونکە هەندێک لە هاوڵاتیەکانی بوونەتە قوربانی تیرۆر ئەوەی لە هەندێک لە عراق ڕوویدا لە هەندێک عراقیان کوش هەروها لە فەڕەنسا خەڵکیان کوشت ئەو بەتایبەتی ئەوەی لە یاریگای نیس ڕوویدا نمونەیەکە بۆ ئەوە ئێمە لەگەڵ بە هەموو هەوڵەکانمان بۆ ئەوەیە کە تیرۆر بڵاو نەبێتەوە زیاتر لەسەر شوێنی تر پێویستە هاوکاری بکەین بۆ بە دوواداچوونیان و باشترین سزایان بدەین و بە دوایان بکەوین بۆی ئەم ئەزمونە سەخت و تاڵە نەچێتە شوێنی تر بەڵێ قسەمان کردو بە ڕاشکاوانە قسەمان لەگەڵ کردوون داوا لە هەموو وڵاتانی ترەکەین کە هاوکاری عراقکەن لە پێناوی بەدیێنانی دادوەری و یەکسانی و سەرکەوتن بەسەر ئەم تیرۆریستانە. Aujourd'hui, la France et l'Irak ont tous les deux combattu le terrorisme et en ont été tous les deux victimes. Le terrorisme, les terroristes ont tué, ont fait beaucoup de dommages, ont causé beaucoup de dommages à nos pays, à Nice ou ailleurs en France d'ailleurs. Nous voulons que des efforts communs soient déployés afin de punir ceux qui ont commis ces crimes et d'éviter qu'ils ne puissent se disséminer ailleurs dans le monde. Nous devons coopérer pour les juger et pour les punir. Nous avons abordé ces sujets rapidement avec un certain nombre de pays. Nous demandons à la communauté internationale de coopérer avec l'Irak afin de présenter ces criminels à la justice. هەروە لە ئاسێکی باڵا لە نێوان عراق و فەڕەنسا پەیوەندی کراوە بە تایبەتی پەیوەندی بە یەکگرتوەکان و پاڵپشتی لۆجستی و هەروەها ڕۆماڵی ئاسمانی بۆ سەرکەوتنی عراق بە هەموو پێکاتەکانەوە ئێستا پێویستیمان لە پەیوەندی زیاتر هەیە بۆ بەدواداچوونی ئەو تیرۆریستان و ئەو تاوانبارانە. Une coopération de très haut niveau entre la France et l'Irak par le passé pour soutenir les forces irakiennes au plan logistique, du renseignement et du soutien aérien. De même, nous devons aujourd'hui travailler ensemble afin de poursuivre et punir ces criminels. ئێستا ئەم هەواڵەم پێگەیشت ڕوبەڕوونەوەکانی نێوان عراق و داعش گەیشتۆتە قۆناغێک کە لە ١٧٠ تەلافەر ڕزگار کراوە ئەو بەشش کەماوە لە ماوەیەکی نزیکدا ڕزگار دەکرێت و هەموو تەلافەر ڕزگار دەبێت. Les informations qui me remontent du terrain, 70% de la ville de Tel Afar a déjà été libérée. Il ne reste plus que 30% de la ville entre les mains des terroristes et nous espérons que la libération interviendra très rapidement. Oui, Valérie Leroux de l'agence France Presse. Cette question s'adresse à la ministre française des Armées et peut-être aussi à vous, Monsieur Al-Jafari. Maintenant que les opérations militaires contre Daesh semblent sur le point de s'achever ou d'aller vers une conclusion positive pour vous, est-ce que le dispositif militaire français en Irak est susceptible d'évoluer? Et quelles sont vos attentes côté irakien en matière d'aide militaire française? Pardon, madame. إذا السؤال موجه للوزير سەرێ بۆ بەڕێز وەزیری فەڕەنسایە پاشانیش بۆ جعفەریشە پرۆسە سەربازیەکان لە کۆتایی ڕێوشوێنەکان و چارەنووسی ئامادەی سەربازی لە عراق چۆنە بێت و دوای چۆن سەریەکەن و چۆن سەیری قۆناغی دوای ئەوە ئەکەن. Comme vous le savez, la France est très fortement engagée dans le cadre de la coalition, aussi bien sous forme d'action de formation que d'appui opérationnel. La victoire à Mossoul a été la victoire des forces armées irakiennes, mais avec un appui important des forces françaises, tant du point de vue d'intervention aérienne que d'artillerie. Nous avons, en lien avec la coalition, fait évoluer ce dispositif pour déporter nos forces vers Tel Afar et nous sommes particulièrement heureux d'apprendre que Tel Afar est en très bonne voie en termes de libération de cette ville. La France sera aux côtés de l'Irak, aussi bien dans le cadre de la coalition
que dans le cadre d'une coopération bilatérale. C'est le message fondamental que je souhaite porter aux autorités irakiennes. Je le ferai tout à l'heure auprès du président et du Premier ministre. Nous serons et nous continuerons d'être aux côtés de l'Irak. Évidemment, les formes devront être adaptées au contexte qui est lui-même évolutif. Donc je ne préjuge pas à ce stade des modalités, mais ce dont vous pouvez être tous certains, c'est que la France restera aux côtés de l'Irak pour faciliter, comme ça a été dit en début de cette conférence de presse, le basculement progressif, serein, harmonieux vers une période de paix, de réconciliation et de reconstruction. فەرەنسا پابەندە بە هێزەوە لە چوارچەوەی هاوپەیمانەتی لەسەر ئاستی مەشروعهێنان و هاوکاری بالیزستی بە تایبەتی لە مووسڵ ئەو سەرکردانی لە مووسڵەوە سەرکەوتنیشی عراقیە بە پاڵپشتی فەڕەنسا ئەگەر لە بواری تۆبارانکردن و ئاسمانی بێت ڕاهاتوین لەگەڵ ئەو چوارچەوەی کە لە هاوپەیمانەتیدا هەیە و هێزەکانمان ناردۆ بۆ عەرهۆر بۆ تەلافەت ناردۆ بۆ ئەوەی ئەم دەرفەتە بخۆزینەوە بۆی کە دڵخۆشین بۆی کە ئەو شارە نزیکە لە سەدا هەفتایی کۆنتترۆل کراوە و هیوادارین لە نزیکدان بەشەکەی تریشی ئازاد کرێ و فەڕەنسا پاڵپشتی عراقکە و لەگەڵ عراقدایە لە هاوکاریکردنی دوو قۆڵی و لە چوارچەوەی هاوپەیمانەتیش ئەمەشمان بە دەسەڵاتدارانی عراق کردووە بە سەر کۆمار و بە سەر وەزیرانی شواوتووە و ئێمە ئێستا لە پاڵپشتی عراق بەردەوامە بین و لە بەرامبەر لە عراق و هێزەکانی عراق لەگەڵین و کە بۆ باشکردنی دۆخەکە هەروەها سووریا پاڵپشتی بەردەوامە بێت لە عراق و هەروەها لە گواستنەوەی ئەم دۆخە بۆ باشتر کە قۆناغی ئاشتی و دووبارە بنیانەوەی عراق و ئاشتەوایی بێت بەدەستێنانی سەرکەوتن سەرکەوتنەکان بەسەر داعش بە واتای کۆتاییاتنیان نییە پێویستیمان بە خۆپارێزی ئاسایشی خۆپارێزی هەیە ئامادەی هەندێک لەو شانە تیرۆریستانە ئەو شەمشەمە کوێرانە کە لە تاریکی دافڕن ئەیانەوێ بفڕن و لە شوێنەکانی عراق کردەوەی تیرۆریستی ئەنجام بدەن ئێمە ڕێو شوێنی سەربازیمان کرد و هێزەکانی عراق لەگەڵ هێزەکانی فەڕەنسا بەڵام بە شێوەیەکی کردارێکی پێمان وایە سەرکەوتن بەدەساتەوە